¿Los perros entendemos sus besos como señales de afecto? Averígualo con Funko. Funko el Pug. La respuesta corta es no. No de la misma manera en que lo hacen ustedes. Los perros somos seres individuales con diferentes preferencias y características. Algunos podemos disfrutar de sus besos, mientras que otros pueden encontrarlo incómodo o estresante. Si al darle besos a tu perro, él muestra señales como desviar la mirada o la cabeza, bostezar, sacudirse, echar las orejas hacia atrás o lamerse, será mejor evitarlos y optar por otras formas de demostrarle afecto, como puede ser rascarnos detrás de las orejas, el pecho o la pancita. Toma en cuenta las preferencias y límites de tu peludo. Sígueme para más información perruna como esta.